brasa sigiro brasa. Hello everyone, good morning. Lamsoko haino hai tiwaisa tinini kwtal blog ke rujai baluk wngkha norok sakang kokborok sodrama nainani hinai je kokborok sodrama phunogui rwmasido hwngkhe norok kokborok sodrama bahai nangjaka comment khaijadi hwngkhe video bo rujai balugui tongkha blog video hwngkhe ani soribo kisa saya yakung rok hamya haini bagui no blog video kisa rwnani bagui leidingui thangka norok nagar bungsano hwngkhe o video wngkha second May ni video sito ang video rwna hanai tisawile paijago haiphono edit khainani jora mainani bagui video rwui manya hwngkhe norokno ang kokborok sodrama phunukna hanai live video samani hwngkhe norokno kokborok sodrama to phunukui rwkha haiphono blog video khe khlaijak hwngkhe norok ani kokborok sodrama bahai nangjaka comment khaisadi hwngkhe ang o video hwngkhe second May ni video no norokno voice over khai kok sanai do hwngkhe tini hwngkhe first day school papulu ni mane second May ota do ang tini hinai no saksinai da hwngkhe second May ni bini first day school ni bagui jotononoh bag rok ready khlaimani da bo school thangani bagui hwngkhe jotononoh tiffin rok bini pencil box rok bebak no ready khlaipai bekha dati no phungo bachawui mamai songkata hwngkhe tabo hwngkhe Maggie charna nai tongo bono bo maikhe chaya no Maggie se sawi school thangsinai futa hwngkhe haini bagui tabo Maggie ro akorok chawi tongo tini pura phunga siri no basawi maimung ro akorok songui paikhata hwngkhe tini first day school ba papulu bahai no kisa mogrok haile wngui tongo kisa sele jakma hai wngui hwngkhe naisik bo ready to wngpaikha hwngkhe bini moja maya ko sasa shopping mall o thangmani 2-3 bar thangai phirogui phaikha do moja maya ko ta hwngkhe moja se kachak ko moja kayawui no bo tini school o thangsinai tabo hwngkhe jeng sasa school ni gate bwskango sophaikha hwngkhe jotono sophaibaijak haifano gate khulukya khota school ni hwngkhe jotono naisinglaijak gate bufuro khulukna hanai hwngkhe school time to borok ni gate khulukmani 7:30 o khuluko hwngkhe 8ta ni simi borok ni class unguta hwngkhe jotono tabuk naisinglaijak gate bufuro khulukna hanai obo hwngkhe je hostel o tongnai rok borok swkangma thango borok ke school ni bus bai tubujago ta hwngkhe hostel ni simi bus bai tubujago hwngkhe borok line khe jotono thangui tongo ta hwngkhe norokno sasa school bomo hai bisingo norokno phunukano norok video no puilanchi paitha jora joyawi naitongdi hwngkhe tabo bisingo thanglaigrana do hwngkhe papulu songni pre nursery hwngkhe to puilao no first no malayo borokni class hwngkhai kisa egono hari tini sito hwngkhe bisingo phunukano bisingo hwngkhe to building no school kotoma no abo hwngkhe class KG1 ni simi a jaga ma asukumta jara pre nursery rok hwngkhe o jaga no tino no ma asukumta hwngkhe papulu ni first day school tini bo puila phaimani haile mukhang kwcheng khe no achugui tongo ha tamo hwngkhe angkhe uansukmani papulu school logo thangai kabui da tongno hanai haiphono nahati kasi kabia bo ekdom borok kaham khe mukhang kwcheng khe achugui tongo bo buini dialog sim nai tongo do buino simi khel khaiye yang hain nasigui ekdom siring jaga achugui kono kwtui rok bo chanani sainata bui hingkhe kwtui rok achugui chalai chonglaiyo kwtui rok sanlaio kaplaio mohai bini ma songthana naikha hwngkhe atita hwngkhe papulu hwngkhe haino buini tongmung simi yangwaisa khaiye nai tongo kono phono kwtui rok chanani bo sainata haino siring khe ano se nang thangsidi rok hwnui rok sawi tongo asukhe agol kaham sukha papulu tini ini hingke first day school ni bagui jotoni guardian no ma tongnai pho ganao ke baksa hingke buma songbai kagya khubla hingke kabayo thanga naikino hingke papulu to kabya ui kabuta gahaini bagui jotono guardian ma tongnai tini hingke iko yango hwngkhe sasa school no rongo phunukano incomplete kho color rong bujagya khota iko nai sasa school building kuchu kheti saka
hwngkhe guys nogo thang tonglaio papulu soni school suti rewi rekha hwngkhe tabok thang tonglaio ta naisik di thangfru kwtui chayani bodla school suti rufru kai kwtui chana hanai bobo chalukha papulu kwtui paituma tubukha naisik di guys hari kaham nur Jotononoh ke tabuk ke ang sodrama khlai pai drop sido ke norok ang kokborok live video khlai fru kokborok sodrama norok phunai hanai ke abon bagwi na application pro sodrama khlai mani ke iko ani stand ke hambai no ang sodrama khlaio tabono khlai pai drop me norok fry room ligrisi girisi bukan ini nok siro mau ini sakamu biar ada nasi deh mungkin itu kata wo bebas singa ang jebu mani part ke part besar jeng part kita peslan part untuk haida ke mani beri part celan ni part mau hake kata wo singa itu ke orang nanai je part no ang khlai payo abang pore ang edit khlai udah ke proyek no bro ko tak sih nasi deh Oke, kamu guys selani part klaim ni bagai selani completion tadi ko aku ni papa ni ke blog ni kita pun simno start khai kata do saring simi sinai ke di poni khai to mai rok se pewi kesan ke tabo ang no bro sab khai aku bari o thangai tilu mani pore aku sari ko to kusinai da ke dumali bazar sari ko thangna to ne wa choi dongo jodi no thakang ke no dumali bazar ni update of no gana Okay, naik tongdi, pacu jalan coyo. 2,000 years later. Dungmali bazaro thangna hani chongoi tongmani haifano jeng dungmali thanglia jirania bazaro se thanglai siu hati rok khaitei hinai hwngkhe gobo jirania bazarni lichi paitumani obono no tabuk chai tonglaio ko pura ekdom kwtui kaham taklai bosor kwtalni puila first time tabuk no lichi chawai tongo ta pura ekdom kwtui bahan bo ekdom phumulok chajak mane bahan bo ekdom sisila chajak ta amti haita sana siranglia hwngkhe tabuk chai tonglaio lichi ke tini jirania bazaro thangmani update rok hwnkhe norokno phunogo manliya tamoni bagwi hwnkhe borok dolni bagwi video khlaijakliya ta guys obokhe doi nasidi jirania bazarni tini to mani no lichi bai baksa ko ekdom thanda doka noji doi rok ke satong tongfru janani kele ekdom thik sina thanda boya asuk mane bisik thanda kai bo chama jayata obongke asuk thanda ya kisa ozon no medium ke papulo no chari nai na nai bin papa paina mo chuja ongke ba paiti haimanita kita bono char garana to guys tabuk ke wati wana bagai ekdom nobar sipsai tongo pura anya te nobar kasli mani bagai pura saro sikri ma hai pungoi tongo na hade pung khai khananya bedi pura sa sikri tongo pura sa sikiro pura sa jemon pura saro sikri ma hai ada guys pura anya pung tongo ta ekdom nobar kasli ma jisi do bo ipo tau soka kai naji asuk ke nobar phake mai mayo marke pungkha anya pungwanya Okay guys, tabo horni bagai mamu shong tong ta. Okay, mai mui mung hai to mai chawai ta tin thuna itam ni bagai ke khana paplo usklo ta thang nang jau nai. Daily no mo hai na chini routine horong kai ta tin thui pai nai fungo school thana bagai da no ma basa nai bula. Amon bagai ta. Ni tabo mai mui mumbai khang ke no mai she chala sinai shang. Okay, tin horni bagai video. Azor tinyo Jotononoh horka.